Tere, minu nimi on Heidi Reinson ja ma olen tarbijakäitumise õppejõud Tartu Ülikoolis ja Stockholmi kõrgemas majanduskoolis Riias. Oma töös ma puutun kokku inimeste mõistmise ja mõjutamisega ja ühest mõjutusviisist, reklaamist, me siin Ülemiste keskuses täna räägimegi. Siin keskuses on väga-väga palju reklaame ja tegelikult on reklaamid kõikjal meie ümber. Tänavatel, telekas, raadios, ajakirjades ja ka arvutimängudes. Kindlasti olete märganud. Näete, siingi on üks -50%. Ja põhimõtteliselt on iga poe vaateakendel palju erinevaid reklaame. Ja sellepärast see teema ongi oluline, sest reklaamid on kõikjal meie ümber ja nende eesmärk on meie mõjutamine. Vahel inimesed on naiivsed ja ütlevad, oh ei, mind küll reklaam ei mõjuta, aga mõjutab ikka küll. Võib-olla kõik reklaamid mitte, aga mõni mõjutab ka sind. Ja mis see reklaam siis muud on, kui lihtsalt info, mingi teave, mida sulle läbi sõnade, muusika, helide ja piltide edastatakse. Ja selle info eesmärk on sind mõjutada. Peamiselt näiteks on huvi tekitamine mõne sündmuse või mõne toote vastu või ostu huvi tekitamine ja ma täna räägingi nendest erinevatest trikkidest ja mõjutustehnikatest. No näete, vaadake, siin on auto, keset keskust on auto ja ma ütleks, et see on ka ju tegelikult reklaam. Suured sildid peal, kus on võimalik see auto endale soetada. Nii et tõesti igal pool meie ümber on väga-väga palju reklaami ja see tekitab vahel ka sellist nagu infomüra, et inimestele on see vahel ka lihtsalt väsitav, sest seda infot on nii palju. Nii, aga ma ütleks, et laias laastus on kaks erinevat tüüpi reklaami. Et üks on just selline, mis kutsub sind kohe tegutsema. Nagu see -50% suur punane silt, millest me just mööda jalutasime, mis tekitab sinust tunde, et sa saad mingi väärtusliku kvaliteetse 100-eurose asja ainult 50-ga. Aga enne kui sa kohe tegutsema hakkad, mõtle korraks, võib-olla selle asja väärtus on algusest peale olnud ainult 50 või ainult 30, et ka hinna, esialgse hinna paika panek on vahel kauplustel selline loominguline tegevus, nii et ei tasu niimoodi sõnalt neid allahindlusprotsente võtta. Vahel sellistel reklaamidel, mis nagu ärgitavad meid kohe tegutsema, on ka selline aja või koguse limiit juures, et näiteks see allahindlus kestab ainult sel nädalal. Mis on jälle üks selline trikk, et sind panna kohe tegutsema, siis sul on selline tunne, et kui sa kohe ei otsusta, siis sa jääd mingist heast võimalusest ilma. Aga no, eks meie kogemus näitab, et neid allahindluseid tuleb ikka veel ja veel, nii et võib-olla ei pea kohe tegutsema. Ja vahel näiteks on kirjas, et on saadaval viimased 3 piletit või viimased 3 toodet. Et siis need sõnumid on ka just selleks, et sind mõjutada, et sul on selline tunne, et sa pead kohe tegutsema. Nii. Aga teine tüüp reklaame on sellised, mis pigem on mõeldud pikema ajalisteks nagu seoste tekitamiseks, et sa nii-öelda jutumärkides õpiksid midagi selle brändi kohta. No näiteks, ma küsin su käest, milline jook annab tiivad?
olenevalt kui vanad te olete ja mis reklaame te elu jooksul olete näinud, ma arvan, et teie õpetaja kindlasti mõtles Red Bulli peale, sest mingitel ajahetkedel on Eestis olnud väga-väga palju pikaajaliselt reklaame, kus Red Bullil alati on tiivad ja kõikide nende reklaamlugude lõpupüänt on see, et Red Bull annab tiivad ja see justkui on meile aja jooksul selgeks õpetanud midagi selle toote kohta. Või kui ma küsin, millist jooki joob jõuluvana, siis ma ei usu, et te mõtlesite praegu Pepsi peale. Ehk siis sellised reklaamid, kus ei ole üleskutse nagu kohe tegutsema, vaid on pigem sellised lood, mida kogu aeg korratakse natukene erinevas kastmes aastate jooksul, mis õpetavad meile seoseid selle brändi ja mingi värvi või mingi tunde vahel. Näiteks see sama Coca-Cola, mis on paljudes reklaamides esitletud koos pere või sõpradega koos mõnusalt aega veetes, siis pole ime, et meil on tunne, et Coca-Cola see on nagu õnn pudelis, sest me oleme seda lihtsalt aastate jooksul nendest reklaamidest nii-öelda õppinud. Et siin ongi see reklaami järjepidevusesti oluline, mitte nii, et iga aasta on uus reklaam ja uus lugu, vaid et kui te kujutate ette ühte kivi, kuhu peale nagu pritsitakse vett, siis midagi ei juhtu selle kiviga. Aga kui ühe koha peale kogu aeg tilgub tilga haaval, siis lõpuks võib sinna isegi kivi sisse tekkida auk. Et ma kasutan vahel oma loengutes ka sellist nagu metafoori, et mitte teid hirmutada, aga umbes sarnane asi toimub meie ajus, et kui me kogu aeg näeme seda sama sõnumit, siis see lõpuks tekitab selle mustri, selle seose, et tegelikult see, kuidas reklaam mõjub, see ongi nagu selliste mälestuste kobar meie ajus, et me teame, aha, jõuluvana, Coca-Cola, õnn, need on kõik nagu meie jaoks hästi kindlad seosed. Nii, aga milliseid trikke siis reklaamides kasutatakse? Üks, millest ma natuke juba hakkasingi rääkima, ongi see lugude jutustamine, sest see on see, kuidas me maailma tajume, mitte läbi kuivade faktide, vaid pigem läbi emotsionaalsete lugude. Näiteks on üks kuulus tualettpaberi reklaam Nunnu kutsikaga Andreks Suurbritanniast, mis on palju auhindu võitnud ja tuuakse tihti selliseks heaks näiteks. Kuidas nunnude lugude jutustamine tõepoolest meie käitumist mõjutab ja see toimibki just eelkõige seetõttu, et me ei pööra sellele liiga palju tähelepanu. Kui sa pingsalt analüüsid, et aha, mida nad üritavad nüüd teha, miks nad panevad selle nunnu kutsika ja üritavad mulle WC paberit müüa, siis sa nagu lülitad enda kriitilise mõtlemise sisse ja sa saad aru, et see kõik on ju jabur. Aga me tavaliselt ei analüüsi neid reklaame nii põhjalikult. Võib-olla sa teed köögis või leiba ja silmanurgas näed, oi kui nunnukutsikas ja nii lihtsalt see toimibki. Nii. Teine suur trikk, mida kasutatakse, on erinevad kõneisikud. Need võivad olla kuulsused, need võivad näiteks Nike reklaamides kuulsad sportlased, kes ka siis läbi oma lugude sind mõjutavad Nike rohkem ja rohkem armastama, aga need võivad olla ka autoriteetsed isikud, näiteks hambaarst, kes üritab sulle ühte kindlat hambapastat maha müüa või siis lihtsalt inimesed, kes tunduvad sulle sümpaatsed, nad on nagu sina. Et siis reklaamidest märkate, et on vahel on üht tüüpi inimesed seal lugudes, teinekord teist tüüpi, et siis üritataksegi selle inimesega, kes seal reklaamis on, kõnetada just sind, et sina tunned ennast nagu selles reklaamis ära ja seetõttu näiteks on keelatud alkoholi reklaamid, üldse nüüd on juba nii. Ma ei tea, kas teie seda lapse kisa kuulete, aga võib-olla ta nägi mõnda reklaami ja ta tahtis väga nüüd mingit asja ja ta ema ja isa ei ole nõus talle seda ostma. On tast väga-väga kahju. Võib-olla ta langes reklaami ohvriks. Sellest me kohe ka räägime.
see on ka üks põhjus, miks näiteks alkoholi reklaam on keelatud ja enne kui see nagu täielikult ära keelati niimoodi nende lugude jutustamine, siis oli väga spetsiifiliselt keelatud just noorte inimeste kasutamine reklaamis, sest et isegi kui näiteks on 20-aastane, kes näeb välja võib-olla 16, et siis see oli täpselt selline viis, kuidas jõuda noorteni, kes võib-olla veel isegi alkoholi ei joo, nii et see on ka üks näide, kuidas vanasti inimesi mõjutati isegi rohkem. Nii, kolmas selline nipp, mida tihti reklaamides ja turunduses kasutatakse, on erinevate meelte kasutamine, et mitte ainult läbi sõnade ja piltide, aga ka läbi helide üritatakse meid mõjutada. Näiteks, kui te mõtlete õudusfilmi peale, kui te vaataksite seda ilma helita, siis see ei oleks üldse nii õudne, sest just need taustahelid on need, mis tekitavad seda õudu. Ja reklaamis tihti ka see taustamuusika, näiteks kui see on mõni kuulus laul või siis lihtsalt selline emotsionaalne hingemattev muusika, siis see annab väga palju reklaamile juurde. Ja siin samas ostukeskuses näiteks võib tunda mõnes poes või kohvikus selliseid lõhnu, mis sind meelitavad või on kasutatud erinevaid tekstuure, et just kõiki sinu meeli nagu aktiveerida, et olla veel mõjusam. Ja loomulikult ei saa ära unustada huumorit. Huumor on ka üks hea nipp, mida reklaamides tihti kasutatakse. Ja ühe näite ma siia tahtsin veel tuua, kui selline viimase aja minu lemmiknäide on, lemmiknäide võib-olla nagu jutumärkides, et Prime jook, mis ka kindlasti on paljud teie seas populaarne, et seal on ära kasutatud nii seda kõneisikut, et selle ettevõtte loojad, eelkõige olid Ameerikas väga kuulsad ja tekitasid selle seose läbi nende lugude, et aha, äkki see jook teeb mind tugevamaks või kuidagi mõjutab minu tervist positiivselt. Kui see Eestisse tuli, siis see oli piiratud koguses kätte saadav. Inimesed olid nõus maksma selle eest jaburalt palju, sest seda oli vähe. Et siis seal oli peaaegu kõiki neid eelnevalt nimetatud trikke ära kasutatud ja võib öelda, et Eesti noored mingi hetk läksid peaaegu hulluks selle Prime joogi peale. Nii, aga et mida siis tähendab nagu reklaami ohvriks langemine? Et mina ütleks, et see ongi see olukord, kui sa tunned, et reklaam on sind liiga palju mõjutanud. Et see on sind mõjutanud ostma midagi, mida sa tegelikult ei taha, ei vaja ja mille ostu sa võib-olla järgmine päev kahetsed. Aga kas selle eest saab ennast kaitsta? Jah, võib-olla natukene, kui sa kas võib selle tunni jooksul teadvustad endale, et jah, reklaam tõesti on kõikjal meie ümber, mind üritatakse pidevalt mõjutada, siis võib-olla see ka natukene kaitseb sind, et sa kriitiliselt suudad mõne reklaami natuke välja lülitada. Aga see on tegelikult päris raske ka inimesed, kes on terve elu reklaamiga tegelenud, ikka nad tahes tahtmata langevad vahel reklaami ohvriks. Aga et mitte liiga dramaatiliseks minna, alati ei peagi ennast kaitsma, alati ei ole reklaam halb. Me alustasime seda miniloengut uuskasutuskeskuse reklaami ees. Võib-olla sa ei teadnudki, et oma vanu asju saab viia uuskasutuskeskusesse ja anda neile uus elu. Reklaamid võivad meile tutvustada teenuseid, kaupu, inspireerida meid, nii et see ei ole loomulikult ainult halb ja kuidas siis ettevõtted saaksid kasvada, kui neil ei oleks võimalik leida endale kliente ja et ma lõpetaks selle mõttega, et reklaam on kõikjal ja ma loodan, et te märkate seda, lülitate oma kriitilise mõtlemise sisse kui vaja, aga ei pea loomulikult ka olema paranoiline, sest reklaamid võivad teha ka head. Aitäh!